Bazama yonke into-ke manje ukuthi bengcolise igama lami, ngoba asiwazi ungakhulumi ngalezi zinto, ngoba yizinto ezilimaza abantu bethu abasithandayo, ngoba basuke bengazi noma iqiniso noma ngamanga. Bazama manje ukuthi beyongininda noKhozi. Ngihlanganaphi? Ngihlanganaphi nje? Kwathiwa-ke hhayi, usehlangane nabaphathi boKhozi, kwathiwa uyakwazi ukupopola amavo. Ayikho yonke loo nto leyo. Sifuna ubufakazi, sesenza ngobufakazi, abuze etafuleni, bese-ke kukhulunywa intatheli. Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile bafowethu. Inkulu indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu. Uyayizwela-ke laphana ngasekuqaleni lapho khona uKhuzani ade ezwakalisa-ke khona-ke ukungenami-ke laphana ngamazwi-ke ashiwo Owen Ndlovu-ke ngenkathi-ke ezama-ke ukumisa-ke ingoma yakhe-ke laphana ethi Umjolo-ke laphana wey'ngane zakwethu. La mazwi uwakhulume-ke emithingini lapho khona ade eklomelisa khona-ke iy'nduna-ke ezenze kahle-ke laphana-ke ngenkathi kuvotwa nasekuthengeni-ke ama-CD ngokwama-branch akhe-ke laphana wey'ngane zakwethu. Izinto-ke lezi-ke ezinhle kakhulu-ke lezi-ke ezenziwa uKhuzani-ke laphana ukuthi-ke ababonge-ke abantu abamsebenzelayo uma ngabe-ke kukhona-ke umvuzo awutholayo okanye noma-ke ewina-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa-ke ukuzwa uvo lwakho, ake sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha, ngiyacela wenze okulungile, ucindezele subscribe, ucindezele nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ama-notification masiphosta ividiyo entsha. Si-channel, siyabonga.